dans sa fille. Au fond d'un lac, penché sur un lac, je regardais dans le noir un visage très étrange qui cassait le miroir. Ma plume dessinait sur le lac un beau tapis, comme un champ verdoyant plein de fleurs et d'épis. Une flamme émanant du fond du lac très profond éclaire mes points qui se dispersent mauvais et bons, tout autour d'un grand jet d'eau claire et plein de joie qui s'engouffre dans mon encrier avec des oies. Tous les horizons dans ce lac étaient bien clos, mais pourtant j'y voyais surgir un petit mot, comme un joli oiseau qui planait dans le ciel, comme un point lumineux, comme une goutte de miel. Un grand secret était caché au fond du lac, entre des mots et des points dispersés en vrac. Comment choisir donc un poème pour l'avenir? Comment choisir donc un poème pour l'avenir? Comment instaurer la paix avant de mourir? Une voix du fond de cœur. Une voix du fond du cœur vient vite me secourir. Une voix du fond du cœur vient vite me secourir. On dirait qu'un ange invisible, un beau sourire, tracé devant moi le bon chemin vers la paix. Et soudain, je me trouve au fond du lac dopé. Ce n'est ni drogue, ni sorcellerie, ni chagrin. Ce n'est qu'un nuage qui passait sur mon chemin. Je le voyais errer sans arrêt sous mon toit. Il me touchait et je le touchais de mon doigt. Je l'essorais entre mes mots, jour, jour et nuit. Je ne cesse de se faire pour faire tomber la pluie. Mais l'horizon est obscur, la terre est très dure, et pourtant la pluie viendra un jour, j'en suis sûr. Ce matin, j'ai pris ma plume, ma charrue, mon cœur. Le soleil brillait dans le ciel comme une lampe merveilleuse de bonheur. Et sur toutes mes feuilles roses, j'écrivais sans relâche, sans que mes mots, ni mes poings, ni ma plume se fâchent. Adieu la misère, les guerres atroces et la haine. Tout l'univers respire maintenant bonne haleine. Le lac, miroir noir, devient blanc comme de la neige. Le grand fardeau lourd qui était sur mon dos s'allège. Au fond du lac, le printemps endormi s'éveille. Le jet d'eau a des yeux et aussi des oreilles. Il vient arroser par la paix tous les labours et toutes les plantes produiront des fruits de l'amour. إذن شكرا سي جيو دردك باسمكم أيها الحضور الجميل والرائع والذي بدونكم لا يمكننا أن نخوض بأي شيء مثلما هو الحال بدون دعم الجهات الوصية والجهات الغيورة لا يمكننا أن نستمر. باسمكم نشكر الشاعر المبدع صباح الدبي، الباحثة الشابة التي نشجع كثيرا ابتسام الخليلي،
الناقد الجمالي والشاعر صديقنا المتميز مجمل أوفي والإعلامي الوسيم عادل بيمي والروائي والناقد والإعلامي السي عبد الله السمام والإمبراطور نصر الأخير وكيقول الأخير ما عندك شي مشكل سواء مع الأوفي والإمبراطور المسرحي محمد الليسي وسي نور الدين كيران على شهادتهم وكلماتهم الطيبة في حقي وبعض طبعا في حق هذا الرجل الذي ربما يقول في نفسه كم انتظرت كثيرا هذا الحب والاحتفال. إذا قبل مباشرة ولا أمور التوقع. ما كرد على التساؤل الذي طرحه الأخ عياد والله العظيم ثم ألف والله العظيم وكثير من بعضكم يعرف هذا. كنت مؤمنا بأن الحب ثابت راسخ لا شك فيه. السلام عليكم.